Hola, ¿cómo están? Soy Humberto y voy a hacer mi slime. Aquí tengo los ingredientes. Mira, primero un pegamento líquido. Yo compré esto de Keep, cuesta de 4 pesos. Bueno, ¿sí? Compré mi bórax, aquí dice bórax polvo, tiene que ser polvo, no tiene que ser de líquido. Y pintura colorante, puede ser de la que ustedes quieran. Y el plato donde vamos a hacer los ingredientes. Bueno, primero vamos a agarrar el pegamento y lo vamos a añadir. Tiene que ser poquito, depende si lo quieres grande o poquito. Mira, ahora ya que puse todo el pegamento, ahora voy a colocar el bórax. Ok, es un polvo, puede ser de color o no puede ser así normal. Ya que le echaron el bórax, no tiene que ser mucho, tiene que ser poquito. Y ahora va el colorante. Ahora tiene que quedarles así. Voy por un plato, ahorita vengo. Espérense. Ya que llegué, ya Joshua, ahora sí voy a remover el slime. Creo que no va a funcionar, no sé. Ya que no funcionó, miren. Está muy líquida, mira. Va a rebotar, ¿ya vieron? Rebota, no tiene que rebotar. Bueno, este va a ser para mi hermano. Ya nada más vamos a la hija. Voy con el segundo intento, a ver si puedo, porque no sé. Ok. Ya que le eché, ahora el bórax otra vez. Me pasé un buen de bórax, le voy a echar más, todo el pegamento ya. Uy, no más. Ya está cayendo todo el pegamento en el bórax. Ya me gasté mi pegamento. Ahora el bórax ya lo eché un buen, casi toda. Ahora falta el colorante que parece sangre. Ay, tengo miedo de que no me funcione. Creo que ya empezó a funcionar. Porque miren, se dan cuenta, lo estoy amasando y miren. Parece un riñón. Joshua. Ya. Tiene que salir bien. Yo ya empecé a amasarlo con los dedos. Kim, ¿me puedes pasar agua? Mira. Ok, aquí está mi sobrina, Kim. Me va a pasar agua. Escuchen. ¿Se escuchan? No es ASMR, ese va a ser en mi próximo video. Ok. Ahí en el agua, que no se desamase, tengo que agarrar hasta con este. Déjame mis bracitos, pero voy a agarrar un vaso de la hermosa. Ay, esperen, no. Se está deshaciendo esto porque la Kimberly no me trae agua rápido. Ya llegó el agua. Ok, poquito. Lo revolvemos otra vez. Poquito. Ya. No le pasa otra vez de agua ahora. Está limpia mi mano, nada más que tiene mucho pegamento, mucho slime. Me salió el slime como si fuera de los que compras. Mira. Y ese es el resultado. Tiene que rebotar, para mí rebota. Se me va. Y aquí está otro más. Voy a intentarlo hacerlo ahora con agua y poquito de pegamento. Aquí está el bórax, ya está introducido. Y le voy a echar el colorante. Sangre.
¿Dónde está tu papá? Sí, ahora ya estamos introduciéndolo. Ya no hay pegamento. Creo que sirve para... Me gustó cómo quedó el este. Me rebota. Y así es mi video haciendo slime. Y a la próxima.